Салам-маршалла ду нохчийн мотт безачаьрга а, цуьнах безачаьрга а. Вай нохчийн маттахь уьстагӀий шайн билгалонашка хьаьжжа а, тӀаккха шайн хенашка хьаьжжа а, шай-шай цӀераш ю-кх вайн. Масала, боьршачу уьстагӀах ка олу вай, стечунах жий олу, церан кӀорнех Ӏахар олу вай, лерг доцучу уьстагӀах Ӏузур уьстагӀ олу вай, тӀаккха шо кхаьчча болчу коьма Ӏахарх то олу вай, шо кхаьчча болчу сте Ӏахарх цӀинто олу, Ӏай дуьнен чу баьллачу Ӏахарх Ӏовла Ӏахар олу, аьхка бина болчу Ӏахарх ховхар олу. Иштта уьш йоцурш кхин а ю вай маттахь оцу Ӏахарийн а, уьстагӀийн а цӀераш. ТӀаккха и ка бохуш долу дош а вай маттахь, лелаш болчу маттахь хӀинца вайна юкъахь, и дукха хьолехь нийса ца олу вай. Масала, йол стенна елла аьлча, кан елла олу вай, маӀаш кано туьйхира олу вай. ТӀаккха нийса дайшкара дуьйна дӀа схьадогӀуш дерг а, нийса ала дезаш дерг а хӀинца дуьйцур ду вай. ТӀаккха и ка бохуш долу дош а дожаршкахь муха хийцало хьовсур ду-кх вай, хила ма-деззара. ЦӀерниг дожарехь хӀу, ка, ка бу. Доланиг стена, коьма. Лург стенна, коьман. Дийриг стедо, коьмо. Коьчалниг стенца, коьмаца. Хотталург стенах, коьмах. Меттигниг стенга, коьме. ТӀаккха дустург стенал, коьмал. ТӀаккха шун хаттар кхолладар тарло, иштта хӀунда олу, вуьшта хӀунда ца олу, вуьшта хӀунда ала ца мега аьлла. Иштта дера олу, дайшкара дуьйна дӀа иштта олуш схьадеана долу дела, вайна тӀекхаччалц. Хьалхе дуьйна дӀа иштта олуш схьадогӀуш ду-кх и. Иштта кхидӀа жоп дац,